Gelän dinnenmä günnerindä saatları bir saada geeri geçireceklär. Nicä bu belli eder kendisini insanın saalıında, annattı aylä doktorların merkezin başı İrina Todorova. В зимнее время вот эта вот удлиняющаяся темнота, она негативно влияет на самочувствие. Kış zamanı diil islää belli eder kendisini insanın saalıında. Yaşayannarda yok kuvet hem energiya, insannara lääzım açık hem güneşli hava. Saatların geçirilmesindän sora debelleşerlär hronik hastalıkları. Yaşayannar annattılar, nicä duyêrlar kendilerini bundan sora. Мы привыкли к одной, как, к одной времени, а тут изменяется резко. Biz sınaştık bir vakıda, şindi olacek başka vakıt, dolaşmak olêr. Мне всё равно, я дома. Bana hep o kadar, bän oturêrım evdä. İlktän saatları geçirmää nasaat ettilär taa 1784-cü yılda. Ölä kararı kabletti Amerikanın büükelçisi Franţiyada Benjamin Franklin, deyni taa az mumları kullanmaa. Bu vakıdında lääzım taa dikkat olmaa kendi saalıklan, taa çok dinnenmää. Нужно питаться правильно, стараться, чтобы питание было полноценным, чтобы всегда в нашем рационе были. Lääzım imää taa çok faydalı imekleri, salataları hem taa az tatlılık imää. Devletin kuvetleri birkaç sıra savaşardılar vazgeçmää saatların geçirilmesindän yaz hem kış zamanına. Bitki denemäk bu yılın ilk yaz zamanında oldu. Tatyana Stavilova, İrina Karaman, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.